יכול להיות שבין תומכי מרין לפן שעומדים כאן יש גם יהודים. במשך שנים השם לפן הפך מילה נרדפת לאנטישמיות בצרפת. Je pense que la France n'est pas responsable du Veldiv. Voilà. Je pense que de manière générale, plus généralement d'ailleurs, s'il y a des responsables, c'est ceux qui étaient au pouvoir à l'époque. Hein. C'est pas la France. Je me suis borné à dire que les chambres à gaz étaient un détail de l'histoire de la guerre mondiale. ועדיין יש בצרפת יהודים שיגנו על לפן הבת מועמדת מפלגת החזית הלאומית לנשיאות. Ce qu'on lui reproche est un peu injuste, parce que quand on entend certains leur dire qu'elle a repris exactement les mêmes propos que son père, c'est faux. נראה שפיגועי הטרור האחרונים במדינה, גל הפליטים לאירופה, והאלימות כלפי יהודים מצד מוסלמים ברחובות הערים בצרפת, הם שיובילו חלק מהיהודים שם לצאת ולהצביע לפן ביום ראשון. Moi, je pense qu'en tant que juif de basse classe, de Manitas, qui habitons Sarcelles 93, tout ça, on est visé par une seule et même communauté qui sont les musulmans. Voilà, il faut dire la vérité, Merak, Koulibaly, tout ça, ce sont des musulmans et non pas des Français blancs d'extrême droite, comme on peut nous faire croire. מצביעי לפן היהודים חוששים ברובם להזדהות. גם כיום הם יודעים שבקהילה שלהם הם נחשבים חריגים. רק באוקטובר האחרון הצהירה לפן שאם תיבחר לנשיאה היא תאסור על חבישת כיפה ברחובות, ואימה על בעלי האזרחות הכפולה במדינה, בהם גם אזרחים יהודים צרפתים. Israël n'est pas un pays européen. Je crois que même Israël, d'ailleurs, accepte de le dire et de le penser. Donc, moi, je suis contre la double nationalité. C'est aux Israéliens que je demande de choisir leur nationalité. Je pense qu'aujourd'hui, c'est la seule solution en France pour une solution viable face à l'immigration qui nous touche, nous les juifs, indirectement, parce que ce sont souvent des islamistes radicaux, face aux mosquées clandestines, face à tous ces radicalisés fiches S qui sont en liberté totale en France et qui sont ni expulsés ni en prison. Donc je pense que oui, au niveau de son programme, je pense que c'est la seule. Malheureusement, aujourd'hui, c'est la seule qui puisse vraiment nous sauver. מרבית מצביעי לפן היהודים שאיתם דיברנו הם צעירים בני פחות מ-40. הם אמנם חוששים להיתפס כימנים קיצוניים, אבל לא מקשרים את לפן עם שנאת יהודים. Je pense que pour beaucoup de juifs, le souvenir d'un certain nombre de déclarations antisémites de dirigeants du Front National, et notamment de Jean-Marie Le Pen, je pense qu'il y a une dimension générationnelle qui est importante et que les plus jeunes aujourd'hui sont sans doute moins conscients et peut-être pour un certain nombre d'entre eux plus sensibles au discours islamophobe développé par Marine Le Pen. ובהקשר האנטי-מוסלמי, מרין לפן אכן מספקת את הסחורה. Ma première mesure comme présidente de la République sera de remettre des frontières à la France. כבר ב-2012, 13% מהיהודים הצביעו לפן, ומומחים מעריכים כי בבחירות הקרובות המספר הזה יעלה. Il y a d'une certaine manière une barrière psychologique qui est tombée. D'une part, comme je vous l'ai dit, sur l'aspect dédiabolisation du Front National, et d'autre part pour la montée de l'antisémitisme du côté des autres partis et de la banalisation, notamment au sein des mouvements d'extrême gauche. בסבב הבחירות הקרוב שיערך ביום ראשון, הסקרים צופים ללפן ניצחון. עם זאת, היא נמצאת הרחק מאחור בסקרים של הסיבוב השני והמכריע. אם בסופו של דבר היא תמצא את עצמה בארמון האליזה, ליהודים יהיה בזה חלק.